मैं भी नशा हो गया, इसलिए ऐसा था। Belai no kirima singsa khe Tripurajwk bwrwini sakao malkhung kwlaima bai jagano langma arikha o Tripurajwkni. Alto 800 TR 04 B 0494 number ni khungsa malkhung Bru settlement ni phaisingtwi phaiwi Ambasa o phai sokphaimani. Ambasa Eco Beraikhiri bwskango phai sokphaima yagulo malkhungno yaphao narwkmaya wngwi malkhung chaloknai khoroksa Tripurajwkni sakao o malkhungno kwlai rwo. Logi logino mar khe sak dukhu man rwo o Tripurajwk. Aboni yagulo bono talang thangkha Ambasa district sakham nogo. Phiyaba sakham nogo sogwina swkangno o Tripurajwkni langma arimani koktwma kasai phaikha. Abai baksa malkhung chaloknai bo haino mar khe sak dukhu manmani koktwma. Bonobo twlangnani nangkha Kulai district sakham nogo. O koktwmano rwksawi saimankha malkhung chaloknai chuak nwngma halogono malkhung chalogwi yaphao narwkmaya hwnwi koktwmao kasakha. मैं भी नशा हो गया, इसलिए ऐसा था। ए, इधर आ जाओ, इधर आ जाओ। मैं भी नशा हो गया, इसलिए ऐसा था। ए, इधर आ जाओ, इधर आ जाओ। मैं भी नशा हो गया, इसलिए ऐसा था। ए, इधर आ जाओ, इधर आ जाओ। मैं भी नशा हो गया, इसलिए ऐसा था। ए, इधर आ जाओ, इधर आ जाओ। জুড়ে থাকে এই বাঁধন, আপনার চেয়েও আপন। জুড়ে থাকে এই বাঁধন, আপনার চেয়েও আপন, আপনার চেয়েও আপন।